Uyawumangala uba kutheni You'll be ilizwi amazed. likaThixo Why is the word of God into elizoyenza ebomini something bakho? that it has come to do in your life? Uyawumangala uba kutheni You'll be lingakwazi amazed. uyenza Why yenzeke? is it not able to do it? Ngoba Why? lizokwenza. Because it has come to do. Lizokwenza. It has Liphilile, come to do. linamandla, It is liyaphumelelisa. alive. It prospers. So lizokuphumelelisa. So it has come to So uyomangala uba You'll be amazed kutheni why eli lizwi lingayenzi this le word doesn't do this nto ebomini bam. in my life. Inkinga yakho iyamamela, The problem is that you listen to it, awukhamisi. you don't open your mouth. Umhlaba The earth uyakwazi umamela, can listen. also umhlaba Also, the earth uyakwazi ukhamisa. can also open up. Even uThixo Even God uyakuxelela athi tells you, mamelani say, mazulu, listen heavens, umamele nawe mhlaba. and you listen earth. So umhlaba uyakwazi So umamela, the earth can listen. also umhlaba uyakwazi Also, ukukhamisa. the earth can open up. Umhlaba uThixo ngenxa The earth bukhamisile because it has opened up walisela eli and gazi drank lalo this mfana. blood of this young man. So umhlaba uyakwazi So ukukhamisa. the earth can open up. Even nawe xa uphethe imbewu, Even you, when you are carrying a seed, awuthi mhlaba you don't gadi, say earth God. mamela, You say listen, ndizohlwayela I'm kuwe. here to sow on you. Wenza ukhamisa umhlaba, You make it to open up. uyawukhamisisa You umhlaba, make the earth to Bamhlaba, open up. khamisa. The earth open up. Ufake imbewu. And then you put the seed. Awuthi mhlaba Don't say ndizohlwayela I'm here umbona, to sow a corn. uthi mhlaba You say soil. khamisa, Open up. ngoba uyayazi bani ungakhamisanga umhlaba, Without the soil opening up, laa nto laa mbewu that ibinothi thing, yenze that seed ayizokwenzeka could have done, you're not going to do it. until umhlaba ukhamise. Until the soil Khamisa opens mhlaba. up, open up your soil. Omnye Another one. khamisisa umhlaba The soil ngentonga, to open up by a stick, yahlaba. pins it. Umakhulu yena elandela ngasemva Then the nombewu, grandmother follows up with the seed. unyana uyagqumelela, The son utata then yena puts up covers, uyahlaba. but the father is the one that digs up, Ukhamisisa umhlaba making ngenkani, the soil to khamisa open up. mhlaba. Say, open up your soil. Umhlaba enyanzeleka ukhamisile, Soil has to ngoba open utata up. kacengi, Because the father is khamisa, not begging, khamisa. open up. Umakhulu ngasemva Then the uyayifaka imbewu, grandfather, unyana grandmother emveni afterwards, komakhulu the son after the uyagqumelela, grandmother then covers it. ngoba le mbewu ufuna ingene phantsi Because this komhlaba. seed has to enter the soil. Ucinga uba kutheni ungathi ube yile nto uThixo afuna mawube Why do yiyo? you think that you are not this thing that God Ucinga uba is kutheni going to ungathi be? ube kule ndawo Why uThixo are you afuna not mawube being in kuyo? this position that God wants you to be? Ucinga uba kutheni ungathi Why uyenze do le you nto think it's uThixo the afuna call? uyenze? Not to do what God Ucinga uba wants you kutheni to do. uThixo angathi Why ayenze do le you nto think afuna that uyenza God is not ngawe? doing this thing that is supposed to do through you? Kungenxa yento yobana It's because awukhamisi, you don't open up. uyamamela. You just listen.